Nuestra distribución de la planta es la siguiente. Principalmente vemos el área administrativa. Luego vemos la zona de producción. Dentro de ella encontramos el acopio de materia prima, en primer lugar. En segundo lugar, vemos el ingreso y selección de la materia prima del PIPP. En segundo lugar, el proceso de molido y pesaje. En cuarto lugar, el acopio de material molido. En quinto lugar, la máquina EAD-MX de producción de láminas HPDF. En sexto lugar, el área de bodegaje. Vemos también la zona de descarga de materia prima y la zona de carga del producto terminado. Luego el parqueadero